Ithuba lokubulisa abefundisi bami, amen. Ngibulise omama, ngibulise obhuti, osisi, abantwana egameni likaYesu, amen. Siyambonga ukuthi uThixo uphinde wasihlanganisa nakulo suku lwanamhlanje, haleluya. Engumncedi, amen. Uma ngaphambili emshumayele ayiyonto ecacile. Sithandela ukuthandaza, amen. Uma ngaphambili khala kuba uchashisa. Bendifuna kumena qhaca ndiyamsizela ngelizwi lakhe. Liyaphela, amen. That hayi ndizawuzifosa kona kushumayela andikuthandi, amen. Kushumayela kuba kunyanzelekile, haleluya. Kuba uThixo kefuna ndishumaye khona nawe uyayazi nje uba hayi ukushumayela ayinto endiyithanda. Ndizithandela nje ukukhonza nokuthandaza, amen. Ndizonozelisa ke, amen. Ndiyozelisa ndithi ndizonozelisa, amen. Nyandiva kwamna ndithethela phantsi, haleluya. Ndiyozelisa, amen. So nimane nivusana, nimane umqwetho osecaleni kwakho, amen. Ngoba nizoze noba niyaliva nje nelizwi lizityhafe, haleluya. Alright ke bengicela ke sibe sivula kuYohane chapter 1 verse 12 no 13. Yakoyika mshumayela andikuqheli kodwa ndiyancancazela ngiyakho ngaphandle. Ndiyancancazela. Ingxaki andikho kwiligi ye-entertainment. Abashumayeli banamhlanje sisimamjoli baya entertainer xa beme ngaphambili. Bafuna impahla, uyayazi impahla bawutshantshisa. Bafuna impahla. Olwam uthumo lusekutshintsheni kwabantu. Xa ndime ngaphambili ndifuna uba abantu mabancedakale, abantu mabatshintshe, haleluya. Sithini bani kuYohane chapter 1 verse 12 no 13. Ndincanyazela bawutshantshisa. Ndiyancanyazela. Sendaphelelwa nayingoma ifana ndivume ingoma nze ndiziqhelise. Alright ke sine all night ke ngoLwesihlanu apha edolophini kwiholo kamasipala izawuqala ngo-9 xa siphuma apha, amen. Sihambe ke siyoqhuba khona sithe yi-night of power, haleluya. Izobe ibubusuku bukaMoya Engcwele, haleluya. Akuzuthethwa kakhulu, kuzawuthethwa kancinci, uThixo enze kakhulu, amen. Ndiligeza ke mna ke, amen. Mandixolela, haleluya. Andizenze ezi zinto sezikhona ngoku xesha lethu. Kuthiwe yi-all night prayer, ubone iposta inabashumayeli abayi-21. Kodwa kuthiwa yi-all night prayer, kodwa abashumayeli ayi-21. Xa kuba yiprayer njani inabashumayeli abangaka? Kutheni ungathiwa yi-all night preaching? Akacaci uba phaa akuyona kuyothandazwa, kuyoshunyayela, haleluya. Ngathi ke mna ke once ke ndithi sine-all night prayer, uyazazi uba ulivila lomthandazo ungaboze ulibeke. Haleluya. Ngoba kuzudlala kuzawuthandazwa, amen. Ndifuna kuzalisekisela lizwi likwincwadi yezenzo apho kuthiwa bathandaza yazanyazanyiswa indawo ababethandazela kuyo, amen. Mna ke ndingumntu wamandla, amen. Andiyo-motivational speaker, inoba ngingawutshashisa i-motivational speaker. I-preacher. Hallelujah. Andiyi-motivational speaker.
Alright ke masifunde. Silifuze elobandla elaqala labusiswa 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 silifuze elobandla labusiswa
We are tired of solution. We are tired of powerless gospel. We are more of you. More of you. Your power. Your power. Your power. Your power. Like the praise of fire. Like the days of old. Baptize us with the Holy Ghost and with fire. Let your fire fall over this place. I refuse to preach a powerless gospel. Andivumi ukushumayela ubu-ethe be-gospel. Funa ivangeli yamandla, ivangeli yomlilo. Saprakatuni papa Embrakatu shata papa Shatali mama masaya barakatea elefihetia Zinkalido Ebrado Kibahadu Shakapakati Repepepepe Zenia Barakataya Barato Utata Kabahati Lembrakatu Shakata. Holy Ghost, let the fire of revival burn umlilo wemfiselelo mawuvuthe umlilo wemfiselelo. The greatest revival in the history of the church. Imfiselelo echayelela ukubuya kukaYesu. Imfiselelo phoswamandla. Imfiselelo kamoya oyingcwele. Yeah, ikhona. Umoya wecawe uyadetha endleleni. The spirit of revival has come. The spirit of revival. Umhlalo ofayo uyaphela. Ifikile imvula. Ifikile imvula yemfiselelo. Xesha lama-celebrity liphelile. Ixesha lokubusa kwendoda enye ebandleni kubulelwe lona liphelile. Revival. Revival. Imfiselelo. I ignite the fires of revival. I am sent to ignite the fires of revival.
Ya, yenze. Omoya emabandleni ebebesithi kwelibandla kwenziwa kanje athi bayingcele noma sithi right. Omoya basecaweni bathi hayi asithathe right thi liphelile lexesha. Afike andithethi nge-fire revival le, ndithetha ngebandla lonke. Basavula iBhayibheli man vethethe cha. uThixo ngokwexesha esikulo sisisizukulwana thina esabekwa bucala nguThixo ukuze asikhuphe ngeli xesha. Sisizukulwana samandla uThixo kukhona into ayihlelayo, imvuselelo of the last days. Sikwixesha ke ngokulemvuselelo, imvuselelo yokutshayelela ukubuya kukaYesu, ngoba uYesu xa ezolanda ibandla uzozolanda ibandla eloyisileyo. Okwangoku ibandla linto yokuhlekisa. Yile nto ndithi uYesu akazubuya namhlanje, uYesu akazubuya ngomso, uYesu akazubuya kunyaka uzayo. Uzozolanda ibandla eloyisileyo, akazubuya izinto zisenje, akazubuya izinto zisenje ebandleni. No, uzozolanda ibandla elingenamibimbi, ibandla eli-glorified, ibandla elimuva emandleni. Akazubuya sisenje. So yes, akazubuya sisagula, akazubuya sisathakatheka, akazubuya ngoba uthe uThixo nyana wamhlalapha ngasekunene kwam de iintshaba zakho ndizenze isitulo senyawo zakho. Onke amandla otshaba makaqala bengaphansi kweenyawo zebantu before uYesu abuye. Sikwixesha lemvuselelo, liphela ixesha lokuhamba icawe sibe ngoonocawe. Ungene ecaweni uphumuse njalo, ungene ecaweni inculo wakazula zonke ezingoma niphume nisenjalo. Sikwixesha lamandla, sikwixesha le-disorder ngokweengqondo zabantu, kodwa i-order ngokokaThixo. Ndiyabasizela abefundisi abathanda i-order yesintu. Apha emhlabeni ndinixelela kuzawugqibela ibandla, kuzawulawula ibandla, ngoba kwasendalweni kwamela xesha uThixo wayidala wathi xa ithetha emntwini wathi dominate the earth. Sisindiselwe ukudominate, ukulawula, ukweyisa ihlabathi. uYesu
akakazubuya andithi bakazubuya akakazubuya sisadominatwa okanye siseyiswa lihlabathi. Ibandla kufuneka liqale libe kwimo yokudominata before Yesu abuye. uYesu uzoqhayisa ngebandla uThixo. Uzothi nansi ke lento ayifelayo. Uzoba nebhongo ayibone into ayifelayo. Hallelujah. Sibona xesha. Sibexesha lemvuselelo. Olwami uthumo yilonto, ndithunywe lonto. Ukumemezela ebandleni, xa ndithetha ngebandla ke mna ndithunywe kumzimba wonke kaKristu. Bonke zonke icawe ngesixhosa esivakalayo. Hallelujah. Ndithunywe kwicawe zonke ukumemezela imvuselelo ukuthi ibandla lilele malivuke. Lilele ibandla kuyadlala. Ibandla liphenduke iconcert, entertainment. Abaculayo bayi-entertaina, abashumayelayo bayi-entertaina. Akukho mandla. Silele silibandla. Asitshintshi ngoba sihlangananga nomnikazi webandla. iBhayibhile iyihistory. Xa sifunda iBhayibhile sifunda ihistory. Akukho nto yenzekayo ngongathi uThixo unguThixo wakudala akanguye wangoku. Kungoba siyadlala. uThixo simva ngeemini ezithile. Ulundwendwe phakathi kwethu. Nento esileqileyo sileqe ukushumayela. Abekho abantu banomncano abancanelwe uThixo. Hallelujah. Sincanelwe ukuvela. Hallelujah. Masilazi ixesha esikulo. Uba leliphi ixesha esikulo. Hallelujah. Sikwixesha lemvuselelo. Imvuselelo yebandla. And kule mvuselelo abantu abazuzithaza uba basindisiwe. Usindiso luzoba into ebonakalayo. Bazawubonakala uba lo ungunyana kaThixo. Sizokohluka ehlabathini. Sihamba sonke. Sizokohluka. uThixo ukwiphulo lalonto, ubhizi lonto uThixo. Sizoyeka ukuba lusizi uthi usindisiwe, kodwa ube ngumzalwana osizelwanga usizelwe ngabantu abangasindiswanga usindisiwe. Iyaphela leyo nto. Insindiso izoba nguhali-hali. Hallelujah. Insindiso izoba nguhali-hali. Nabani na uzawuyihalela. Ngoba ii-results zokufa kukaYesu nokuvuka kwakhe ngoba zangafe kuphela. So amandla okuvuka kwakhe azawubonakala enza izinto ezibonakalayo. Hallelujah. Ithathele into ndiyithetha inyanisile. Hallelujah. Okwangoku ebandleni silusizi. Abanye bayachwethwa baye emagqirheni bofuna uncedo. Ngoba uncedo alukho ebandleni. Amandla wekho phi ebandleni ngoba libhizi liyadlala. Abanye bathanda imali, befundisi bathanda imali. Inkonzo eziqhutywayo zezimali. Hallelujah. Alikho ixesha lezinye izinto. Ixesha likhona lele mali. Yile mali, yile mali, yile mali. Kodwa makholwa wakho ethi masivuke makhelwane. Hallelujah. Masilazi lo xesha uba sikwixesha lemvuselelo.
Sikwixesha lokuhamba noThixo obonakalayo. Yena ndikhathele uThixo wembali. Ngobani abakhathele? Thixo wembali. Hallelujah. Phela ukumfunda apha ephepheni. Hallelujah. Funa uThixo obonakalayo. Thixo wenza izinto ezibonakalayo. uThixo wami. Hallelujah. Umoya Ngcwele makadedelwe ebandleni. Makabe yilida umoya oyingcwele. Ikhona indawo yomuntu njengami. Hallelujah. Kodwa ndikho ngasenhla kubani? Kumoya oyingcwele. Hallelujah. uThixo ke. Okay, masose siyifunde le verse. Verse 12 and 13. Sibese siyathandaza. Isixhosa siyasarobha. Ngithanda English nesizulu. Isixhosa siyarobha. Kepha bonke abamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana. Bonke abamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Amandla okuba. Ayifunda amandla okuba yilonto. Isixhosa ke sona siyaparafina sithi wabanika igunya. Amandla yilo gunya. Igunya iauthority. Isilungu besithi ke but as many as received him, to them he gave the right. Yes. The Bible indiphethe. Awekho phethe King James. Ayino King James. Bendiyifunde ifoni. King James uzothi he gave them he power. To all who believed him and accepted him, he gave the right to Ayiyo. Ngithethe ngara. Yabona umzali isizulu sithe wabapha amandla. Leli gama lamandla lezi zinye interpretations vele zithi amandla yo right. Bukhona ophethe lethi he power. He gave them he power. Yes, funda, read it. Kana ndiyifunde le into ngqabile le Bible. Ngoba ngiyothuka ngilapha ayathetha le right. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. Yes. Power to become. Amandla okuba. Siyibambi. So ndizoyela kwangoku. Amen. Ndikufuna ukuthetha kakhulu. Hallelujah. Kuthiwa ke kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba ngabantwana bakaThixo. Hallelujah. Sizokhumbula ke uba uThixo bonke abantu badalwa ngubani? NguThixo. Hallelujah. Okay. KwiGenesis siyazi uba umuntu wanikwa amandla nguThixo ukuthini? Okulawula emhlabeni. Sihamba sonke. Ngithi wanikwa amandla umuntu ongalawula emhlabeni. Alright, ngenxa yesono umuntu waphulukana namandla okulawula. Hallelujah. uThixo wathi umoya wami awusazuphinde uhlale entwini kude kube ngaphakathi.
Amen. Ngoku ke uThixo kuba engafuni icebo lakhe litshintshe ngumuntu, wathatha isigqibo uba bonke abakholwayo kuye makabanike amandla okuba ngabantwana bakaThixo. Amandla okuba wonke umuntu emhlabeni udalwe nguThixo, kodwa asingabo abantwana bakaThixo sonke. Ukuze ube ngumntwana kaThixo unikwa amandla okuba nguye, ngoba into nganye izala ngokohlobo lwayo. Inkomo izala inkomo, igusha izala igusha. Ukuze ke ngoku ube ngumntwana kaThixo kufuneka uzalwe nguThixo. uThixo bekayezala, uzala ngamandla. Amandla yi-DNA kaThixo. Amandla bubuni bukaThixo. Yiyo le nto kuthiwa kepha bonke abamamkelayo wabapha amandla. He gave them power to become. Amandla okukwenza ube nguThixo. Amandla okukwenza ube nguThixo. Not okunqulwa, kodwa ube yile nto uThixo ayiyo. Andithi sikubiza ngesibongo sakho, ngokhokho wakho, isibongo sakho yinto